Good afternoon, dear brothers and sisters. Please stand for our opening prayer for the novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prudent Saint Pio of Pietrelcina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishments. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Altogether, hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile,
Show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of... State your petition. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave St. Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late, the days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness
the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Ipamibi na po niya to ang Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ng labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamaibi mo kami. sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po, kan sa tong Santa Misa ngunyan, iyon mga minasunod. Misa, pasasalamat, dolot ni Miss Miggy Serrano Siguenza. Dolot man kan Bueno, mga liag family.
Pasasalamat in honor of Santa Florentina, dolot ni Marvin Flores. Pasasalamat dolot man kan Ablong family. Pasasalamat for passing the board exam, dolot ni Kayla R. Maranyo. Mga special na intensyon for healing of Arnold Don Encisa, dolot ni Gina S. Encisa. Para man sa special na kaagadan ni Raymond Torres and family. For the fast recovery of salvation, dolot kan Bueno Mangaliag family. For safe travel to Taiwan, dolot ni Jerry Lalaine Quintano and family. Fast recovery of John Norman, dolot ni Marcela Fackrell. To pass the Certified Public Accountant Licensure Exam, dolot ni Tricia Ann Rito. For healing from sickness, dolot ni Anika May Francisco. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Fernando, dolot ni Mary Ann and Francis Banay. Sa kalag ni Wen Chianan and Carlos Carlito, dolot ni Mr. and Mrs. Raymond Mann. Para sa kalag ni Edgar, dolot ni Agnes Arimado. Sa kalag ni Aldren, dolot ni Ronaline Villaranda. Para kay Nomeriano, dolot ni Nomer Burse and family. Para kay Sherry Shelo, dolot kan Ablong family. Para kay Agnes, dolot ni Del Jeline Cantalejo. For all souls in purgatory, dolot ni Nelly T. Colarina. Ngunyan po, Biyernes sa ika-6 na semana, pakapasko. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idulot niya tinig Santa Misa aldaw ni Biyernes para sa satuyang mga personal na kahagadan, asin intensyones. Ngunyan tanganing kita, na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo, sa tuya pong rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako anin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ti Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamimbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera
Mamibi kita, O Diyos na nagbago sa muya sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat ni Kristo, bango na kami pasiring sa kagibukan sa mong kaligtasan na nagtutukaw sa imong tuo. Tanganing kun dumatong an sa mong paraligtas sa iyang kamurawayan, ang mga binuot mong mamundag liwat sa bunyag, gubingan mo nin mapalad na daing kagadanan. Huli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mo ang nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon, ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Sarong banggi ang kagurangnan nagpahiling ki Pablo asin nagsabi, "Dai ka matakot, padagosaan sa imong pagtaram, hulita ako yaon sa imo. Dakul akong parasunod sa banwang ini, dai nin mga has na magkulog sa imo." 10 may 8 bulan si Pablo duman, ipinagpaliwanag sa mga tao ang tataramon nin Diyos. Alagad kan si Galion iuna ang prokonsul sa Gresya, kinalaban kan mga Hudiyo si Pablo. Dinara sa tribunal asin isinumbong. Ang tawong ini nagsasadol sa mga tao na magsamba sa Diyos sa sarong paagi na minalapas kantugon. Bago makataram si Pablo, si Galion nagsabi sa mga Hudiyo, "Maghimati kamo, mga Hudiyo. Kunini sarong krimen o sarong dakulang kalapasan, dai ako maduwa-duwa sa pagdangog sa indo. Alagad, hulita ini sarong pag-iriwal dapit sa indong katukduan o katugunan, kamo ang bahala. Dai ako nakikilabot sa mga siring na bagay." Dangan, pinahali sinda sa tribunal. Si Sostenes, sarong leader kan sinagoga, sa indang pinugol asin hinampak sa atubang kan tribunal. Dai sinda pinakilabotan ni Galion. Nataod-taod pa si Pablo na nagpawalat sa Korinto. Dangan si Pablo nagpaaram sa mga tugang asin nagsakay pa Syria. Kaiba si Priscilla asin Aquila. Sa Cencreas, pinaarisan niya ang sa iyang payo sa pag-utob nin sarong panuga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Diyos hade nin bilog na kinaban. Ang Diyos hade nin bilog na kinaban. Magpalakpak kamo gabos na katawuhan, ikurahaw sa Diyos ang sa indong kaugmahan. Hulita ang Diyos, orog kahalangkaw, makangingirhat, iyo ang dakulang hade nin bilog na kinaban. Ang Diyos hade nin bilog na kinaban. Ipinapasakop niya sa to ang katawuhan, mga banwaan binubugtak niya sa satong pamitisan. Siya ang nagpili kan sa tuyang pamana, ang kamurawayan ni Jacob na sa iyang namumutan. Ang Diyos hade nin bilog na kinaban. Ang kagurangnan, masakat sa iyang trono, sa kinurahaw nin kaugmahan, masakat sa tanog nin mga trompeta. Mag-awit nin kaumawan sa Diyos, mag-awit kamo, awitan nin kaumawan ang sa tuyang hade, awitan nindo. Ang Diyos hade nin bilog na kinaban. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos na dadalangog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia,
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Patrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram sa mga disipulos, totoong sinasabi ko sa Indo, kamo magtatangis, asin mag-aagrangay, mantang an kinaban mag-uugma, kamo mamumundo. Alagadan sa indong kamunduan matatapos sa kaugmahan. An babae, kung nag-aaki, minatios nin kulog, huli ta duminatong naan sa iyang oras. Alagad, kung nakaaki na, dahil na nagigirumduman ang kulog, huli sa kaugmahan na sarong tamo namundag sa kinapan. Siring man ngunyan, mamumundo kamo. Alagad, kiraray mahihiling nindo ako, asin mapapano kamo, nin kaugmahan na daing minaagaw, na daing maaagaw sa indo. Sa aldaw na iyan, daing na kamo mahapot sa ko. Totoong sinasabi ko sa indo, ano man nahagado nindo sa Aba, sa ngaran ko, itatao niya sa indo. Mga tugang marahay na barata kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Ini pong Ibanghelyo ta parte kan sabihon ta farewell address or discourse. Taaram tabaga po sa maabot na Domingo, isa-celebrar tanaan Asensyon, pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan. Totoo, dibisil ang pagpaaram. Kaya nga ni sabi kan sa tong kagurangnan sa iyang mga disipulos, kamo magtatangis asin mag-aagrangay. Mamumundo kamo mantang an kinaban naguugma. Pero ang asigurasyon niya man, maabot ang panahon na mahihiling giraray ako nindo. Asinining sa indong kamunduan, masasalidahan nin kaugmahan. Ang tigsasabing pagtangis or kamunduan, sa Ingles, tiga-apod siyang grief. Ang grief is, sabihon ta, natural reaction to parting. Pag nagsisiblagan, pag nagsusuwayan, yaon an kamunduan. Lalong-lalo na kung ang mahalit, permanente na yung mahalit, kaya baga naghihibi kita, namumundo kita pag nagagadanan sa tuyang namumutan sa buhay. It becomes almost impossible to part with the loved one. And usually time is the greatest healer when dealing with sadness or grief. Taang pag-agi daanin kamunduan or inaapod po niya tong grief is a process. Dahil man tulos-tulos na ako, narumduman ko kang nagadanan sa kuyang magurang. Ako ang pinakamatua. Ilo na kami na magturugang. So dahil ko aram kung paano ako o nawara na kaming ina, asin wara na kaming ama. Tas sabi nga ni Gayan, it has to go through a process. May sarong Swiss psychologist sa iyang libro, si Elizabeth Kubler-Ross. Igwadaanin 5 stages na tigaagihan ng tao whenever they are confronted with grief o ining pagtangis o kamunduan. Ang number 1 is denial. Ibaga, sabi nga ni April Boy, di ko kayang tanggapin. Di ko kayang tanggapin na turog na naman ang sa Krista. Yeah. Iyan ang enot na tigaagihan, denial. Ang sunod sa denial, anger. Kada mo matanggap, anggot ka. Yun na yan, sumadangog tatigbabasol sa Diyos. Takaipuhan mong kuahon o halion sa kaibahan ko ang sa kuyang namumuta. And you will come to the 3rd stage. What is that? Bargaining. Sana ako na lang kinuamo, Lord. Bako na suaki ko. Sana ako na lang ang naghihelang. Bako na sa kuyang magurang. And it will come to the 4th stage, which is depression. Sabi kaya ni Elizabeth Kubler-Ross, sarong Swiss psychologist. And ang last stage, I hope we also come to this stage from sabihon ta denial, anger, bargaining,
depression, I hope we will also come to the last stage, which is acceptance. Pag-ako kang realidad na bako permanentean sa tuyang relasyon, bako permanentean sa tuyang pag-iribahan. It is a process that we also need to deal with, and once we are able to identify these stages based on what we are going through, grief becomes easier to deal with and not so overwhelming. So, ining mga disipulos niya sa puntong ini must have experienced these stages. Tan sa indang maestro, an sa tuyang maestro, babayaan sinda. The one they loved was going to leave them. And so they were at loss as to what will happen to them. Kaya baga, the past days, nadangogtang may nagduda, igwang nawa ranin buot, si Maria Magdalena, si Tomas na apostol, si San Pedro asin sa iyang mga kairiba, have gone through sa saindang buhay kaining inaapod niya tong grief. Kaya nga ni, the past days, this week, nadangog tanan sa tuya mismong kagurangan was trying to emphasize on the role of the Holy Spirit. Iyo, mabalik na ako sa sakuyang Ama, pero pagbalik ko, yan, ipapadara ko ang Espiritu Santo. Yan, ma-abroad ako, pero maduman ako tanganing iandam ang lugar para sa Indo. Ipipetisyon ko kamo pag abot kan panahon. Gari sarong magurang na nagsasabi sa iyang mga aki. Mahali ako sa kaibahan nindo, pero papadarahan ko kamo nin kwarta, asin magkakaigwa kamo nin marhay na buhay. Any more than any amount of money, more than any assurance that a parent can give sa iyang mga aki, mismong ang presensya kan Espiritu Santo ang ipirinumesa kan sa tuyang kagurangan sa iyang mga disipulos. Kaya sabi niya, maabot ang panahon na ang sa indong kamunduan masasalidahan ini nin kaugmahan. Tan Espiritu Santo na iprinumesa kan sa tuyang kagurangan, His silent presence kan Espiritu Santo magdadanay sa sato. Ngunyan, asin, sagpod pa man. Amen? Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako un manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namibibi kami kay raking ako ang mga dulot kan sa imong familia, tanganing sa tabang kan sa imong pagbantay, da ininda mawara ang mga iwinaras, kundi makam taninda ang mga balaog na daing sagkod,
Huli ki Kristo na sa mong kakurangnan, Amen. ang kakurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kakurangnan. Magpasalamat kita sa kakurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kakurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo, para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na virtudes, asin ang mga anggeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Masana, sana sa kaitasan, Sana, sana, sa kaitasan. Landaman nilarigin, sa ngaran kan kagurangan. Sana, sana, sa kaitasan. Sana, sana, sa kaitasan. Sana, sana, sa kaitasan. Gagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kakurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni tinian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubon. ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamahalan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikahapagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, tap pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaning nagaarang, na kaning nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong dumakagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumduman niya to sa special na paagi, an kapahingaloan kan kalag, ni Bishop Nestor Carino, ang ikalimang obispo, kan sa tuyang diocese. Siya,
asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kaintupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Haray paghilinga, ang samong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang landanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuyang ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sakramento idinuso sa pagpapagalkan sa imong simbahan. Tantakan ang mga Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, padagusang bantayi ang mga linigtas mo, hulikan sa imong karahayan, tanganing ang mga tinubos kan pasyon kan sa imong aki, mag-ugma, hulikan sa iyang pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gusto ko lang pong ipagirumdum na sa aga, May 31, gigibuhon po kan sa tuyang parokyaan, Santa Cruzan. Ang misa para sa Santa Cruzan, mapuon pong alas 3 nin hapon, and immediately after that, iyon na po ang pagsagala o pagprosesyon. Igwaman po, girare kitang 4:30 p.m. and 6 o'clock na anticipated masses tomorrow. So, only that, iniimbitaran ko kamo kung posible, maka-attender po kamo kang alas 3 na misa. Special Mass for the Santa Cruzan, digdi sa tuyang parokya. Salamat po, laom ko an sa indong presensya. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Bendisyonan. Lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahiherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Let Diyos. us pray the Regina Coeli. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. For he whom you merited to bear, Alleluia, has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord is truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary,
his mother, we may enjoy the happiness of eternal life through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and will be forever. Amen. Thank you po sa mga nag-serve, as in sa mga sponsors kan sa tuyang misa. Thank you very much po. Our sighs to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth.